Verse number 7 encwadzini ya First Peter chapter number 5. Lahlelani kuye konke kukhatsateka kwenu, ngoba yena uyanikhatsalela. Hey, lahlelani kuye konke kukhatsateka kwenu, niphonse izinkathazo zenu zonke phezu kwakhe, ngokuba uyanikhathalela. Just throw, mntwana sekhaya, casting the whole of your care, all your anxieties, all your concerns, once and for all. Give all your worries and cares to God. If you have any kind of trouble in your life, mind, give it to God. God has promised to take care of you. Hey, mhlobo wami, la emhlabeni kunetinkhatsato letikhona, kunekukhatsateka lokuba khona. Uthi uNkulunkulu namhla ekuseni, lahlela kuye, phonsa kuye, jika kuye, nika yena. Nguye kuphela mntwana sekhaya lonakile ngawe, lotakuthwala, lokukhathalelako. Ungabe usashiya lokunye, ungacabangi ukuthi lokunye akumdzingi uNkulunkulu. Hhayi lokhu-ke ngitawubona ukuthi ngikuthini. Lalela, uthi konke kunike yena. NanguNkulunkulu ovule tandla, naNkulunkulu umntwana sekhaya lofuna kwelekelela wena, kukwetfula lo mthwalo, kukwethwalela. Phonsela kuye konke kukhatsateka kwakho, ungasakhatsateki. Ukhona lofuna kukwethwalela, ukhona lofuna kusita wena. Sawubona mhlobo wami, sawubona mntwana sekhaya. Nanamhla ekuseni kwaphindze kwaba yintfokoto kimi kukubingelela kulo ligama lelihle leliphakeme nalelinemandla, igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Nasi singwa sethu sekuphila nanamhla ekuseni Babe wethu uNkulunkulu asitekele sona encwadzini yemisebenti yebapostoli Zenzo, Acts chapter number 3, livesi nje lelijwayelekile, verse number 8. Yesuka emankayi yaya etulu, yema ngetinyawo tayo, yahamba, yangena ethempelini kanye nabo, ihamba isuka emankayi idvumisa uNkulunkulu. Awu Nkulunkulu wami, awu Nkulunkulu wethembekile, give me a new song. Babe, ngicela Nkosi ungiphe, vusa liculo lelisha ngaphakathi kwami, liculo lekukudvumisa, liculo lenjabulo. Le ndvodza lena mntwana sekhaya siyitfola ayizange seyikwati kuhamba, solo mane yatalwa. Eyi, ngitowutsi kuwe, namhla lilanga lakho lekutingenela, lilanga lakho lekuyofika la ungazange ufike khona, lekuhleka, lekujabula, lilanga lakho lizulu lelikuvakashele ngalo. Uthi ke lapha kuvesi number 2, le ndvodza yase ingumthwalo wamalanga onkhe, ithwalwa iyobekwa. There was a man who could not walk. He had never been able to walk. Solatalwa akakwati, akazange, akakhoni, solomanadalwa. Eyi mhlobo wami, angade ekuphileni ukuthi yini longazange sewuke uyikhone, yini lengazange seyike yenteke kuwe. Awuzange sewuke uyive injabulo, awuzange sewuke ukuve bumnandzi. Uyati umuntu angene emshadweni umvathi solo ngangena, angiyati injabulo yemshado. Ngicela kusho ukuthi lilanga lakho namhla. uNkulunkulu wethembekile. Vele bantfu mntwana sekhaya kulobo buhlungu, kulolo lusizi, noma bangazama kwethwala, batakushiya labakhona khona, batakuthwala bakubeke labakhona khona, bakushiye la khona nabo bacabanga ukuthi bakushiye kahle. Bebayethwala onkhe emalanga, bayibeka lapha emnyango egedeni. Injabulo ngekhatsi akayati soladalwa. Kutfokota, kudvumisa akakwati, kude bufakazi lanabo solwadalwa ubekwa lapha. Hey, Kani kuta lilanga lemalanga. Lithi ke every day his friends would carry him and put him at the gate of the temple every day, onkhe malanga. Uyati, ngiyacabanga nje ukuthi lokuba ngumthwalo kwakhe, bantfu labanye bese bambalekela, labanye khona lapha la sabekwe khona bese bagega bafuna leti lamanye emagede ekungena la ngekhatsi ethempelini, bathi singafa kana bati ukuthi noma bangasho njalo liyeta lakhe langa, liyeta langa. Hey mntwana sekhaya, God will take you to the fullest of your joy. NanguNkulunkulu namhla lofuna kukungenisa enjabulweni, lilanga lakho lifikile. Yatingenela yona, yatingenela, seyitihambela ngeyetayo tinyawo. Loku bekangakhoni kukwenta, loku langazange asakuve, loku langazange asakubone, loku lokungazange sekwenteke empilweni yakhe, lilanga lakhe lekwenteka kwako. Mhlobo wami, ngicela kumemetela kuthiwa-ke yangena seyijabulile, yangena isuke emankaya, yangena ihlabelela liculo lelisha, seyidvumisa. Kadze kwasa bethula bufakazi, wena ungabethuli. Kadze kwasa mntwana sekhaya batfola tintfo, baphatsa tintfo, wena kude. Solomane watalwa, utalelwe ekhaya lelingenanchubekela phambili, utalelwe ekhaya lomunye sewuze uyatibuta uthi, awu mina ngabe ngatalelwani? Kusho ukuthi uNkulunkulu vele mina impilo yami nje wayimisela ukuthi benje. Awu uNkulunkulu, kusho ukuthi vele kwami kuthi nje ngiyawuphila kanje ngize ngendlule emhlabeni. Lalela, lilanga lakho namhla, lilanga lekugucuka kwesimo. Akusho ukuthi uNkulunkulu akabona keva kanandzaba na, unendzaba nawe. Nalelilanga lenkhululeko, nalelilanga lekuzuba lekusuka emankayi, nalelilanga lenjabulo, nalelilanga lemalanga lekwekuthi emacakala labengazange sekake luleke namhla yeluleka, litinyo lelingazange selike livele namhla litawuvela. uNkulunkulu wethu uhambele wena, uhambele mina. Awu Nkosi, ngiyathandaza babe, nangumntfwana wakho lomunye ngoSolomane atalwa watalelwa ekuguleni, lomunye uNkulunkulu Solomane esimo ladibana naso asendlule. Ngiyacela uNkulunkulu wethu, akube lilanga lakhe lelitibonakalise livi lakho leli Nkosi, aliveli kimi, alisilo lami, lakho limele lifeze liphumelelise. Ngiyathandaza babe, ludvumo lonke alubuyele kuwe egameni likaJesu Kristu, amen.